Эрэг дүгэниду би стададу дэрэмкэрэн, дялбу община стададун гургэвчидэ, эдук билыктук би машинач хорив, тадук аран стадаламдан мадурап, амантинян энэҥэт хо оролдэритэн, мут эмчилэт, мут эргэрэр балыткэрэреп, орам көсчүвэтэп, гару таваттап, чайнику хуйкэрэреп, Нов молеветтеп хоя гургев оваттап, гургев одни хисечин, одака мут куҥаунун мындюр эвиветтеп, мут эвиветтеп эрек таҥач эвиветтеп ни хояв дьолу тавриди, неботив нян харив бугдев, эр мимни стадап говеттеп, Тачин иҥэни хинмач маануваттан эвиникэн нян гургэвчи никэн тачин эр дюгэни хинмач йылтэвэтэн минду тарак көнели няндамут дялнюр хуютнагрэдип нуҥартар тугэниду билыклэ ымдир мут тараф аалачыннат.